Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, aijja areggwá hóbor loi házir ói zar. Toi zibár mazé Gázar babote hoó zaibou. Toi báiyain, ze saibá hóbor gúa fura sáf saibá, kiyólla fura sáf buzí farásson. Foila cúruttu báiyain. Toi báiyain, onorá fañssúa zun muúntu manúic dekóra, iín óilde ripothar, iín óilde ripothar. Itaráre Israilor torfóttu hámla gorí, ekku hámlar mazé, ekku hámlar mazé itaráre dekíyoré, Israilor torfóttu saáiyoré, dhairek itará fañszon zilla ekkán hóspitalot dáke asé de thaimor mazé, itará fañszon ekku fúañti ekkán garir uore asé de thaimor mazé, ripothar ókkolor gari fañszon fúañti, éçe uore Israilor torfóttu hámla gorar mazé ekku fúañti e fañszonore Israilor torfóttu cóhid gorí félaiye, hámlar bídiyo gán asé bái. يا شباب! أخوي أيمن! أيمن! Toi báiyain, itaráre zibá garir uore hámla goijjé, onorá gari yían furi de bídiyo ibá saiyó de báiyain. Toi báiyain, itará fañszon zun cóhid óiye, ripothar, itarár jonozar nomás eré sai. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم انتقم ممن ظلمنا. اللهم انتقم ممن ظلمنا. اللهم انتقم ممن ظلمنا. اللهم Toi báiyain, onorá zoli giyói de, lilla gari zoli giyói de, onorá bídiyo ibá deikkó, yá baade onorá itará mori giyói de, bibinno cóhid ói giyói de, onorá jonozar nomás onorá deikkó. Gázar hon elakar mazé hámla yían óiye de, onorá só muúntu ekkán graf, Gázar graf laga giyé, ziyán Al Jazeera ttu loi lagaiye onorár muúntu. Toi Al Jazeera riport mutabek onorá uggwá zibá lal fúra dekóra, lal fúra, dhairek zaga yíanor mazé ekkán hóspital dháke mara giyé. Itaráre uttú dhairek hámla gorí, itará saái sutiyoré ripothar ókkol inor uore Israilor torfóttu hámla gora giyé. Toi báiyain, onorá toó ziín hoiyé, íin óilde aijja Israilor torfóttu saái sutiyoré fañssúa fotorka ziín asé, ripothar inor uore hámla goijjé de inor hotá hoiyé. Toi báiyain, Israilor torfóttun 7 Oktoboror cúruttu loti, 7 Oktoborottu loti hámla gorí gorí aiyóre fotorkar hodún maijjé, onorá riport gán soó. Aijjar fañszon iín toó onorá dekóra. Toi riport, total riport óilde 7 Oktoboror loti e foijjonto 447 din, ei iínor bútore Israilor torfóttu hámla gorí gorí total 201 zon loti ripothar mari félaiye. 201 zon loti ripothar Israilor torfóttu hámla gorí gorí mari félaiye. Saái sutiyoré ripothar de yían hoi faribá de, saái suti hámla gorí mari félaiye. Toi aijja ei fañszon lat dhairek ekku fúañti fañszon Israilor torfóttu hámla gorí gorí illa fotorkar, ripothar mari félaiye. Toi báiyain, Israilor torfóttu ei ziín onorá ripothar hoiyé fañszon un mariyóre fet nobóronor zoriya Israilor torfóttun pablikor uore hámla goijjé, ze hámlar mazé ziyán Gaza City asé, yíanor uore hámla gorónor zoriya 13 zon loti manúic cóhid ói giyói, mara giyé. Israili air strike goijjé de báiyain, nottún plane loi ruwa raitta, raitta hámla gorónor zoriya 13 zon loti manúic mara giyé. Te 13 zon manúic mara giyé de báiyain, gáiyel hodún óibo yían toó onorá nizeré nize báfiyoré hoi faribá. Buijjó né báiyain? Toi gáiyel becá beci manúic óiye, zeçé bútore maiyafuain de beçiyain beci asé. Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Hamas torfóttu hoiyé de, e lorai zibá solér ibá lattát solat táibo ottún foijjonto, zettún foijjonto Israil dóngco nóoiyo. Toi e hotá yían Hamasor torfóttu hoiyé de, onorá riport soó. Toi yían kiyólla hoiyé, hámaká onoráttu ekkán dilor mazé sual aibó, yíanolla bóli añí onoráre hoóir. Toi báiyain, añí onoráre hoilam de hodin age Hamas loiyóre Israil loiyóre hotá solér, lorai bondó óibolla bóli zilla Lebnanor mazé óiye. Buijjó né báiyain? Toi añí onoráre hoilam, kintu Hamasor torfóttu yá hoiyé yó, Hamasor torfóttu hoiyé de lorai bon óibo, deil óibo, Israilor Netanyahu zibá asé kottor, ítar torfóttu zodi noiya noiya mazé corot ókkol noraké dóile, mani noiya noiya corot ókkol noraké dóile deil óibo, en hoiyóre Hamasor torfóttun hoiyé. Kintu aijja Hamasor torfóttu ekdóm hoi félaiye, lorai ekdóm bondó noóibo, hámla bondó noóibo, kiyólla noóibo de, en hoiyóre hoiyé. Israilor zibá prodhanmontri asé, Netanyahu, ítar torfóttu noiya noiya corot ókkol rakónor zoriya deil nóoiyo, lorai bondó noóibo, en hoiyóre Hamasor torfóttu ekdóm aijja juab di félaiye. Yá baade Hamasor torfóttu riport yían tullí de, añára Israiloré hámaká ettún foijjonto giya hámla gorát tákim, lorai bettún foijjonto solibo, zettún foijjonto Israil nofura, en hoiyóre hoiyé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Siriyar babote bái. Toi Turkir torfóttu hoiyé de, onora só Turki ready asé, Siriyar sorkarore hoódde, ehón ziba noya asé ibare. Turki ready asé, zedin Siriyar mazé luksan óiye de asé, mane ziba sorkar bodolibar somot zedin lorai óiye, mane hamla tamla mazé zedin borbad óiye de asé, iín Turkir torfóttu thík gorí dibálla bóliyore, bekkín mane cúndor gorí dibálla bóliyore, mane Turkir torfóttu ready asé, en hoiyóre, en hoiyóre yián ziba noya sorkar asé, ibare Turkir torfóttu hoiyé. Toi ibá ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Yomanor babote. Toi ibá onora muúntu ziyán report dekóra, yián óilde channel ottu loiyé de report tók, kintu yián óilde World Health Organization ziba WHO asé, ibar torfóttu jari goijjé de. Ibar torfóttu warning jari goijjé de báin, warning. Warning diyé de direct Yomanor fous ókkol ziín asé iínore. Mane toi ehón Yomanor mazé hálot beci hóraf. Kiyólla hoilé Yomanor mazé sairó dháke fati fati ókkole kessú elaka kobza goijjé, kessú elaka kobza goijjé, Houthi ek dhákottu ar kessú ar ek dhákottu kobza goijjé. Te endilla mazé ehón pablik ókkole beci duk far, yíanolla bóli WHO torfóttu ki goijjé, ekkore warning jari gorí hoódde 249,900 lóti manúic ehón Yomanor mazé, Yomanor fura eriyar mazé kes sola asé bóle báin, 2 lakor uore. Buijjó né báin? Toi ér bútore aró beca beci manúic, 800-or uore lóti manúic mara giyé bóle sirif ek bosóror bútore. 8 lakor uore manúic ek bosóror bútore mara giyé. Keéngorí mara giyé, onora to mane ítara ítara maramari der, lastot pablik manúic mara zar. Toi ar e party loi ham goré, o party kes, o party hái hoiré, o party dóri féla, endilla gorar mazé 2 lakor uore lóti manúic kes sola boni giyé, ar 800-or uore manúic sirif ek bosóror bútore mara giyé, en hoiyóre warning jari goijjé. Toi ibá ekkán sobse ér bútore report yíanor mazé ekkán dhoóñr hotá óilde ki báin, 35% bóle báin duniyair, fura duniyair manúic ókkol kes asé dé ér bútore, fura duniyair mazé uggúa manúic mesal kes ola naniya, fura duniyair mazé zedún kes asé, íinoré borat goillé bóle báin sirif 35% kes Yomanor maincóttu kes asé en hoódde. Yomanor maincóttu 35% kes asé en hoiyóre hoiyé. Te aró zibá November mac asé, ibár mazé yó beca beci endilla bari giyé, zibá giyé November mac asé, giyé mutu giyé, ibár mazé beca beci manúicor uore kes ókkol file gora giyé. Te iín thík gora foredde óile World Health Organization or torfóttu warning diyóre hoódde, mane beca beci tiañ foicár zorurot asé en hoiyóre hoiyé. Te báin aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te báin bála lagile comment goriba, share goriba, noya óile subscribe goriyóre support gori zaiba.